Aan Setiawan, wargo Karanganyar, Jawa Tengah, yang jadi korban penganceman samo dicekek lehernyo oleh sikok juru parkir liar inisial JL, bikin pengaduan di Polrestabes Palembang. Korban yang sehari-hari sebagai pegawai warung bakso di kawasan Palembang Square Mall tersebut sudah menjadi korban penganceman samo penganiayaan karena dak galak minjemi duit samo pelaku yang waktu itu lagi kondisi mabuk. Beruntung diterangke oleh korban, waktu itu para pegawai di warung bakso tempatnyo begawe metu galo, sehinggo pelaku yang ketakutan langsung ngelarike diri. Korban dewek sudah berusaha sabar samo pelaku, namun pelaku selamo ini memang la ngelunjak kelakuannyo, sehinggo akhirnyo korban nempuh jalur hukum guno ngadu ke pelaku. Setiawan, pekerjaan? Tukang bakso. Jual bakso, karyawan ya? Di mana? Karyawan. Di bakso Pak Kodek. Di mana itu? Di samping PS. Samping PS. Cak mano ceritonyo? Itu malam-malam dio nak minjem uang, tapi dak aku kasih. Langsung dio main tangan, nak nujah. Nak nujah dio? Iya. Siap, cak. Dio tu nyekek terus nak nujah. Masalahnyo apo masalah? Apa? Masalahnyo? Masalah nak minjem uang, tapi dak aku kasih. Nak minjem duit tapi dak kau pinjemi. Jadi dio nak nujah itu. Iya. Oke. Pelaku berapo? Sikok orang. Orang. Lah berapo kali kejadian di situ? Lah, tigo kali. Mak ini, pelaku inisial JL jadi buronan polisi dari Polrestabes Palembang. Irawan, Pal TV.